Nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom me phooj ywg na. Hnub no kuv los thaij kuv tsob paj no rau nej saib na. Tsob paj no thaum nws tsis tau tawg ces nws yog xim daj daj thaum nws zoo no na, tiam sis thaum nws tawg kiag ces nws yog xim pheem no na. Es nim no kuv muab tsom peb saib thiab kuv muab qhia ib qho hais tias tsob paj no thaum kuv yuav ntawm tus poj mev na, nws qhia rau kuv hais tias yog leej twg mob mob ko taw vwm no ces thaum nws tawg paj no no ces kom nej muab cov paj no de coj los mus rhaub dej sov so muab nej txoj ko taw tsau rau ces zoo no na. Ces kuv tias de npaum cas no ces nws tias de kom nim no ntau tsawv tsawv ces muab coj los rhaub dej sov so ces muab rhaub ces muab coj los tsau ces nej txoj ko taw vwm ntawd zoo no. Nws hais ntawd kuv kuj tsis tau sim thiab tiam sis thaum kuv yuav nws qhia kuv li ntawd. Kuv los muab tham tham qhia nej ntawd na cov me phooj ywg, es leej twg ho mob mob ko taw vwm no los ho muab sim seb ho puas zoo na. Es kuv qhia ntawd rau nej os. Es nyob zoo nej sawv daws ib tsoom me phooj ywg zoo.